Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai July tarik 27 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. Imphal, July tarik 26. Kakhuay makmei lingmei Naga civilians gaanv charuk ta nim ta lana, saluailou kanmei lam khou nchumhmei latzan swlou khang demand swna, Kangla Gate, Imphal khou candlelight vigil Saturday nungc tei tat kei kan the. Candlelight vigil tei Joint Tribes Council bang khou kasiamh kanmei Justice for the Six Sons of Koubru United Committee rui langna tat kei kan tuang e. Program khou tei Rongmei Naga Luhphuam President Chingdinliu Panmei rui kaniw tuang demand tei tiguang tanglou maksan JNIMS mortuary khou lou bammei theihmei pumc nunc hei laa lak ge twna sa ndauh kan e. Protest tat kei bammei nunc theilayna lwmsimei nunc ta nim kanmei cham thu nai the tiki kaniw tuang Charter of Demands lou kanmei nunc tei the twmei thu official written confirmation tiilou mak ge twna sa kan e. Lingmei Naga civilians charuk ta nim tana saluai kanmei tang tei JTC rui demand panguh government khou tiilou kan tuang e. Demand khou tei kakhuay naimei nunc ta nim khang Nagamei charuk ta saluaimei khou kazauhmei Kuki militants tuang Suspension of Operation Agreement laganv khang Kuki National Front pi ti hei terrorist organisation di the twna declare swlou khang, Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen kabam khou rui laganv khang khatni illegal village guay ta evict sw khang kazauh kan tuang e. Nagamei gaanv charuk ta saluai kanmei lam khou nuh ni makmei ndauhna Nagamei phuam nunc kadai swna United Naga Council rui Kuki-Zo inhabited areas khou indefinite economic blockade hei lou kan tuang e. New Delhi, July tarik 26. NEET exam irregularities khatni paper leak zaeng rui Cockroach Janta Party rui zayna students Gen Z chabuan nunc rui Jantar Mantar Delhi khou ranvna protest sw kanmei tang Union Education Minister Dharmendra Pradhan Saturday nungc kabam khou rui resign sw kan the. Dharmendra rui resign swmei lam khou sa kanmei kiu thu latlu patna bammei lam khou kamei rui karit la the. Resignation hei karana rui moral responsibility lana sw tuang e twna sa kan e. Dharmendra rui resign sw kanmei tang CJP rui protest hei nthak the twna sa ndauh kan e. CJP leader Abhijeet Dipke rui protester nunc ta thuanc kulou kan e. Kumna asai sw bammei hei kahouhmei na di e twna sa kan e. CJP rui demand kathumh twmei thu Dharmendra resignation, protester nunc ru khou FIR khatni legal cases laganv khang khatni thei kanmei students nunc khang compensation tii khang twmei kaguay hei nuhlou kan the. Kumlana social activist Sonam Wangchuk rui tingmik 26 munthiang kanmei ta nthak muay kan the. PM Modi ruina Education Minister kathan Pralhad Joshi ta appoint sw dat kan the. Noney, July tarik 26. India hei drugs free sw khang twmei Nasha Mukt Yuva for Viksit Bharat mung hei Khumji Community Hall, Noney District khou July tarik 26 nungc kamung nai kan the. Kamung tei Mera Yuva Bharat Noney le Khumji Village Authority rui kariuna lang kan tuang e. Campaign rui tamhmei kiu thu chabuan nunc khou hei drugs substance khatni zauh tuang simei ta hei thay diu khang khatni society hei drugs free swna Viksit Bharat hei kasiamh khang tamhmei e. Kamung tei session reymei khou Grace Konmei, psycho counsellor, OSC Noney rui resource person swlouna addiction, peer pressure twmei simei khatni mental health le chabuan nunc ta counselling swmei khou nthukmei lam dinclou kan e. Kaneimei session tei district level competition tuang mung hei folk song, dance, debate, slogan writing, mimic act, painting, poetry khatni reels, Say No to Drugs twmei latdyn khou khiam kan e. Kamung khou students kasing gayna guang kazauhlou kan e. Chabuan nam tuang leaders nunc ni guang kazauhlou kan e. Kumna drugs sinswmei khou kazauh mak khang khatni awareness hei nam khatni school khou tii khang latryan la kan the. New Delhi, July tarik 26. Monday nung Parliament khou paper leak swmei ta thing khang twmei Public Examination Prevention of Unfair Means Amendment Bill kum 2026 hei phungc pat puni the. Mi bill rui tamhmei kiu thu paper leak sw tuang nai thei tatmei dandi tii khang kaganv chana phuzin lana trial sw khang Special Task Force hei lingthau khang twmei the. Bill hei Union Minister Jitendra Singh rui move sw puni kumna dulanei Education Minister Dharmendra Pradhan resign sw nimei ma khou tei MPs nunc khang draft legislation hei tii patna bam kan the. Asai kathanmei propose sw bammei law hei pass sw e thei unfair means sinswmei ta tingkum 5 khou rui 10 hei jail lou khang, syan dangka lak 5 fine sw khang, exam conduct swmei nunc suai e thei tingkum 5 jail khatni dangka crore 5 khap khang twmei khuay kazauh bam e. Tamenglong tingnai luan, Duiluangbu tarik 27 kum 2026, lauthuan muak nai e, kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingrey nai e. Duiluangbu tarik 28 kum 2026, lauthuan tingrey nai e, kalaan nai nai e, tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.